Shalom kepada semua dan selamat datang kepada pelayanan online ini. Hari ini adalah Ahad 7 dalam musim Trinity dan juga 18 hari bulan Julai 2021. Petikan yang diambil untuk firman Tuhan pagi ini adalah daripada Mazmur 23. Mazmur 23. Saya bacakan Mazmur 23 dahulu. Tuhan gembalaku. Tuhan ialah gembalaku, aku tidak kekurangan apa-apa. Dia membaringkan aku di padang rumput yang hijau dan membimbing aku ke air yang tenang. Dia memberi aku kekuatan baru dan membimbing aku di jalan yang benar, sebagaimana yang dijanjikannya. Walaupun aku melalui tempat yang gelap gelita, aku tidak akan takut, ya Tuhan, kerana Engkau menyertai aku. Engkau melindungi aku dengan tongkat dan gadamu. Engkau menyediakan jamuan untukku di hadapan semua musuhku. Engkau menyambut aku sebagai tetamu yang dihormati dan mengisi cawanku hingga penuh. Aku tahu Engkau baik kepadaku dan mengasihi aku seumur hidupku. Rumahmu akan menjadi rumahku sepanjang hidupku. Mari kita berdoa. Tuhan Yesus, untuk pagi yang indah ini kita berterima kasih kepada Tuhan dan juga peluang mendengar firman-Mu, kita berterima kasih. Walaupun situasi kita tidak begitu baik dan kita tidak dapat datang ke gereja untuk melayani-Mu, tetapi Tuhan telah memberi kita peluang untuk melayani Tuhan dari rumah kita sendiri. So kita berdoa Tuhan akan memberkati kita dengan firman-Mu pagi ini. Dalam nama Yesus kita berdoa. Amin. Amin. Saudara sekalian, pagi ini kita hendak buat renungan kita ataupun dengar firman Tuhan daripada Mazmur 23 yang saya telah bacakan tadi. Mazmur ini sangat masyhur lah. Banyak daripada kita ini sudah hafalkan Mazmur ini. Daripada kecil kita sudah belajar membacakan Mazmur ini berkali-kali. Banyak situasi kita menggunakan Mazmur ini dan juga digunakan sebagai satu doa. Daripada bila kita bandingkan, saya ingat selepas doa Bapa kita di syurga, ini merupakan satu doa lagi yang kita selalu gunakan. Ini merupakan satu mazmur yang datang daripada pengalaman hidup seorang gembala seperti Daud. Daud daripada pengalamannya dulu sebagai seorang gembala menggambarkan Tuhan sebagai seorang gembala dan telah mengingatkan bagaimana dia telah menjadi gembala yang baik untuk domba-dombanya. Dia menulis Mazmur ini. Dan Mazmur ini sudah lebih kurang 3.000 tahun dituliskan dan masih bercakap kepada kita. Mari kita lihat bagaimana hidup Daud diberkati oleh Tuhan dan bagaimana Daud sedang memberi saksi kepada Tuhan melalui firman ini. Firman Mazmur ini dilahirkan daripada beberapa suasana hidup Daud. Mari kita lihat satu demi satu. Daud berkata kepada kita, bila Tuhan menjadi gembala kita, kita tidak akan ada apa-apa kekurangan. Melalui pengalaman dia kata, Tuhan gembalaku, aku tidak kekurangan. Bila seorang itu meletakkan Tuhan sebagai gembala dia,
Mesti tidak ada apa-apa kekurangan dalam hidup dia. Biar apapun situasi dia melalui dalam dunia ini, Tuhan berserta dengan dia. Dalam beberapa situasi itu, mari kita lihat satu demi satu seperti Mazmur ini memberitahu kita. Nah, bila kita lihat nombor satu, kita boleh lihat bila kita memerlukan penyegaran rohani, bila kita perlu kesegaran rohani dalam hidup kita, sudah kita banyak lemah, now kita mau Tuhan menyegari kita. So rohani perlu disegarkan. Tuhan bila melalui Mazmur ini kita melihat memberi padang rumput yang hijau kepada kita. Bila kita memerlukan penyegaran rohani dalam hidup kita, sudah lemah dah, tak cukup kekuatan. Mazmur ini memberitahu kita Tuhan akan memberi padang rumput yang hijau kepada kita. Situasi sekarang masa pandemik COVID-19 ini sangat susahlah. Banyak orang bermasalah. Tiada kerja, pengangguran, pendapatan pun tiada untuk membayar sewa rumah, beli makan semua tak ada uang. Kerajaan sedang memberi banyak pertolongan. Gereja-gereja, kuil-kuil, masjid-masjid, tokong-tokong semua, NGO semua, banyak seluruh Malaysia sedang memberi pertolongan. Walau bagaimanapun tiada mencukupi. Masih ada orang yang dalam kesusahan. So, bila mereka lemah dari segi fizikal, Mazmur ini memberitahu kita Tuhan akan memimpin kita ke padang rumput hijau. Itu menguatkan iman kita. So, apakah situasi di dalam dunia ini, dalam hidup kita yang telah melemahkan kita, di mana kita perlukan kesegaran rohani diberi oleh Tuhan. Tuhan janji dia akan memimpin kita ke padang rumput yang hijau. Dan juga nombor 2, kita boleh lihat bila kita melalui situasi di mana jiwa kita sudah letih, banyak kesusahan, sudah letih dah. Tadi lemah, sekarang sudah letih. Tuhan akan memimpin kita ke air yang tenang. Nah, bila kita lihat domba-domba ini, domba-domba merupakan binatang yang sangat takut juga. Binatang-binatang ini tidak akan minum daripada air terjun. Sebab air terjun sangat bising, memberi ketakutan kepada domba-domba ini. So, gembala yang baik akan membuat longkang di mana air daripada terjun itu dibawa kepada tempat yang tenang, seperti sebuah kolam macam itu. Air itu akan datang kepada tempat yang tenang, baru saja domba-domba itu dapat minum air itu. So, ke dalam letihan di dunia ini, banyak masalah telah buat manusia letih. Tuhan berjanji dia akan memimpin kita kepada air yang tenang. So, apakah keletihan yang kita mengalami dalam hidup kita pada masa ini? Firman Tuhan berjanji kepada kita, Tuhan akan memimpin kita kepada air yang tenang. So, fikirlah, apakah keletihan kamu pagi ini? Tuhan janji memimpin kita kepada air tenang, supaya dia boleh menguatkan
kita. Lagi, situasi ketiga yang kita lihat di sini, manusia perlu kebangkitan jiwa. Tadi kita lihat letih, lemah, lebannya lemah. So perlu satu kebangkitan dalam jiwa kita. Bahasa Inggeris kita panggil revival lah. Kita perlu dibangkitkan oleh Tuhan. Sudah macam tiada apa-apa harapan lah situasi manusia. So Tuhan perlu membangkitkan jiwa kita, menguatkan. Dan dia kata dia akan memberi kita kekuatan yang baru. Tuhan akan memberi kita kekuatan yang baru untuk membangkitkan kita. Tuhan sedia memberi kita kekuatan yang baru. Apakah situasi yang melemahkan kita? Situasi yang meletihkan kita? Situasi yang memberi kita macam tiada harapan? Kita berikan itu semua kepada Tuhan. Biar Tuhan menguatkan kita, membangkitkan jiwa kita untuk bersemangat menghadapi semua risiko-risiko ataupun cabaran-cabaran yang ada depan kita. Situasi keempat, Gembala Daud ini perlu bimbingan kerohanian jiwa. Dari segi rohani sudah lemah dah, dan dia perlu bimbingan daripada Tuhan. Ya, kita pun dalam hidup kita perlulah nasihat-nasihat Tuhan. Kita perlulah bimbingan Tuhan. Kita perlulah pimpinan Tuhan dalam hidup kita. Lihat pada situasi pandemik ini, vaksin semua sudah ada. Kerajaan mau kita semua divaksinkan, mendorong kita, memanggil kita. Tetapi ada juga WhatsApp yang menakutkan orang. Dan mereka kata tidak mau. Nasihat siapakah yang mau kita dengar? Orang yang mendorong kita menerima vaksin ataupun orang yang menakutkan kita dan cakap jangan terima? Kita perlulah dengar kepada dorongan yang memanggil kita untuk menerima. Satu contoh sajalah. Manusia memerlukan banyak pimpinan. Kadang-kadang mereka tidak tahu apa yang perlu dibuat. Jalan malakah yang perlu saya jalani? Banyak jalan ada. Macam mana saya nak pergi? Macam mana nak ambil tindakan? So, Tuhan kata, jangan takut. Saya akan memimpin kamu di jalan yang benar. Kita dengar nasihat kawan kita, mungkin orang lain, nasihat mereka mungkin tidak baguslah. Tetapi jika kita datang kepada Tuhan, gembala kita, dia akan memimpin kita di jalan yang benar. Itu yang diterima oleh pada Gembala Daud, dan dia daripada contoh hidup dia menolong kita minta Tuhan untuk nasihat supaya Tuhan dapat memimpin kita di jalan yang benar. Poin nombor 5, kita lihat Raja Daud bila dia gembala dulu berhadapan dengan kematian. Banyak bahaya. Situasi-situasi yang sangat bahaya. Pencuri-pencuri yang akan datang untuk mencuri domba-domba itu. Ada juga binatang-binatang liar yang datang untuk makan domba-domba ini. So dia juga berhadapan dengan kematian. Dan firman Tuhan di Mazmur 23 ini berkata, Tuhan akan menyertai kita. Tuhan akan bersama kita. Tuhan Immanuel. Dia di dalam kita. So Tuhan akan menyertai kita. Dia akan serta kita. Dia akan bersama kita
bila kita melalui ataupun menghadapi situasi-situasi kematian. Now, bila kita lihat penternakan di Israel, di mana Raja Daud ini menulis Mazmur ini, situasinya, kita lihat banyak bukit, banyak gunung di sana. So untuk gembala juga susah dan juga domba-domba susah. Jika ada gunung mesti ada curang-curang yang ada. Nah bila domba ini melalui tempat-tempat curang itu, seorang gembala baik akan berdiri di depan. Tidak akan membenarkan domba itu melihat tempat-tempat curang. Bila dia lihat, jika dengan ketakutan dia jatuh, semua domba akan ikut. So, seorang gembala yang baik, dia akan berdiri di sana, dia akan bersama domba-domba di sana, tidak membenarkan yang melihat, dan domba-domba itu akan melalui depan gembala. So, dia tidak lihat tempat-tempat curang itu, dan dia akan melalui tanpa apa-apa ketakutan. Begitulah dalam dunia ini. Jika kita menghadapi situasi-situasi yang bahaya, akan menyebabkan kematian, ketakutan seperti COVID-19 ini, tak perlu kita takut sebab Tuhan menyertai kita. Nah, hidup kita mati atau hidup. Hidup, saya hidup untuk Yesus. Mati, saya percaya saya akan bersama Yesus. So, hidup ke mati ke untuk Yesus saja. Dalam situasi di mana ada cabaran untuk mati, tak perlu takut. Sebab Yesus, gembala kita, bersama kita. Nah, poin yang ke-6, Daud, bila dia gembala, telah juga menghadapi banyak musuh di keliling. Banyak musuh. So, Tuhan menyediakan satu jamuan kemenangan untuk mereka. Ada jamuan pula. Musuh ada, jamuan pun ada. Nah, bila domba-domba ini bila mereka datang untuk makan rumput-rumput, rumput-rumput itu mesti ada serangga-serangga yang akan menggigit domba-domba itu bila mereka makan. Susah juga, sakit juga. So itu dia kata, hidup kita manusia pun serupa juga. Kita berhadapan dengan banyak musuh juga dari beberapa segi. Di sini untuk domba adalah serangga. Tetapi Tuhan akan memberi jamuan kemenangan. Tuhan mesti memberi jamuan. Makanan mesti diberikan. Walaupun ada bahaya di sana. Point next akan memberi kita keterangan lebih lanjut. Bila mengalami kecederaan, Tuhan akan mengurapi kepala kita dengan minyak. Itulah tadi saya kata, bila ada serangga di dalam rumput, supaya serangga-serangga itu tidak bergigit domba-domba itu, gembala akan menyapu kepala domba itu dengan minyak, dan minyak itu akan mengalaukan serangga-serangga. Bila domba itu pergi makan rumput, ada serangga tidak akan gigit domba lagi, sebab gembala telah menyapukan suatu minyak supaya serangga tidak akan menggigit. So mereka boleh makanlah makanan yang diberi kepada mereka dalam tempat yang rumput hijau itu. Walaupun ada serangga, Tuhan beri kemenangan di mana mereka boleh makan. Dari segi dunia ini, kita ada, biar apapun musuh kita, kesusahan kita, Tuhan mengurapi kita dengan Roh Kudus. Dia telah mengurapi kepala kita dengan minyak dan juga
menguatkan kita dengan Roh Kudus. Tak perlulah kita takut apa-apa. Poin nomor 8, kita juga melihat manusia ini tak suka berseorangan. Semua kita mau persahabatan, kita mau kawan. Bila kita berkeseorangan, akan rasa sunyi dalam hidup kita. Gembala juga begitu. Mereka memimpin domba-domba seorang saja di hutan sana, tempat yang berbukit. Rasa keseorangan, rasa sunyi di sana. So, bila kita memerlukan persahabatan, Tuhan akan memenuhi kita dengan kebaikannya dan juga dengan kasih sayangnya. Kita tidak akan rasa berkeseorangan ataupun rasa sunyi, sebab Tuhan akan memenuhi kita dengan kebaikannya. Tuhan akan memenuhi kita dengan kasih sayangnya. Pak, kita rasa susah berkeseorangan, tak rasa sunyi, sebab Tuhan memberkati kita dengan kebaikan dan kasih sayangnya. Manusia, jika kamu percaya, dia mungkin tipu kamu, tetapi Tuhan tidak. Kebaikannya, kasih sayangnya selalu bersama kita. Persahabatan Tuhan begitulah. Dan akhirnya kita lihat di sini, bila kita meninggal kediaman sementara kita di dunia ini, bila kita mati, Tuhan memberi kediaman kekal kepada kita di rumahnya di syurga. Tuhan sedang menyediakan sekarang. Itulah Yohanes dalam bab 14 berkata kepada kita, Tuhan pergi untuk menyediakan satu tempat tinggal, kediaman untuk kita di syurganya. Bila itu sudah siap, Tuhan akan datang kembali untuk memanggil kita hidup bersamanya. So, bila hidup kita akan berakhir di dunia ini, tempat sementara yang kita tinggal di dunia ini, Tuhan akan memberi kita kediaman kekal di rumahnya di syurga. Tak perlu kita rasa apa-apa ketakutan. Hidup kita tidak akan berhenti di sini. Bila kita mati, ada satu permulaan yang baru untuk kita. So, melalui semua situasi dalam hidup ini, Tuhan telah menjadi Tuhan menjadi gembala yang baik untuk domba-domba. Tuhan menjadi gembala yang baik untuk domba-domba. Bila Tuhan menjadi gembala kita, bila kita menjadikan Tuhan sebagai gembala kita, kita tidak akan ada apa-apa kekurangan. Itulah kesaksian yang Daud memberi tentang Tuhan. Tuhan gembala kita, saya tidak ada apa-apa kekurangan. Kita pun dalam hidup kita perlu bersaksi, sebab saya menerima Tuhan sebagai gembala saya tidak ada apa-apa kekurangan dalam hidup saya. Biar apapun situasi yang saya menghadapi dalam dunia ini, Tuhan memimpin saya. Tuhan memenuhi semua keperluan saya. Tak perlu saya rasa curiga, rasa susah. Kesaksian kita pun perlulah begitu, seperti Raja Daud. Tuhan gembala saya tidak ada apa-apa kekurangan. Tuhan berkati kamu. Mari kita berdoa. Tuhan Yesus, untuk firman-Mu pagi ini menguatkan iman kita, memberitahu kita bila kita menjadikan Tuhan sebagai gembala kita, kita tidak akan ada apa-apa kekurangan. Banyak situasi kita melalui dalam hidup ini.
Ada juga banyak situasi yang berbahaya, yang mungkin membawa maut. Tetapi kita tidak takut, sebab Tuhan adalah gembala kita. Dan kita percayai, kita tidak akan ada apa-apa kekurangan. Berkatilah hamba-hambamu, dan saya berdoa kuatkanlah iman mereka, dan biarlah firman-Mu ini menjadi satu benih yang ditanam dalam tanah yang subur dalam hidup kita, supaya dia akan berbuah dan berguna kepada orang lain. Biarlah kita setia kepada firman, bukan saja sekadar mendengar saja, tetapi bersetia kepada firman Tuhan. Berkatilah hamba-hambamu. Dalam nama Yesus kita berdoa. Amin. Amin. Doa berkat. Sentosa Tuhan yang melebihi pengertian manusia, memelihara hati dan jiwa kamu di dalam pengetahuan dan kasih Tuhan dan anaknya Yesus Kristus Tuhan kita. Dan berkat Tuhan yang Maha Kuasa, Bapa, Anak, dan Roh Kudus berserta dengan kamu dan tinggal serta dengan kamu sampai selama-lamanya. Amin. Tuhan berserta kamu dan juga berserta kamu. Pergilah dengan damai, sejahtera, dan layanilah Tuhan dalam nama Kristus. Amin. Amin. Tuhan menjaga dan juga Tuhan memberkati kamu. Shalom. Salam sejahtera.